your sublocation. Ewe wibwa buchire machenwe yeito kiagera kerengaki matuko mutige interi ko erebe yokonyora nga chiwa cha rusi wasemete igoro aba murabaire bachire konia batoko sabe serikali yeito abagambi baito kora emokia mobe mokore patrol Samarieta neni ngoro ku Ibrahim wa Kanyamwaru ibikorwa ibi byakorekanira sikinyaro gito kya mochenwa anene ko rwali tukorie igoro goikarero nabo tukuna kwiburi bunaba nanchi andi bunabarai dinki kagenderete chigento na sabane ne mona se patrol ende ko ere patrol eri inadequate ose taisanya se binyore byeito kirenge gitangania police station yetu ya Gesima tibuati Mbeteyo murugi onte birio kire kogenda chiko kama una togo korabotambe onyorire ng'ombe teyo kire kuyebwatia ochiro onyorire asumuchie buna ng'aki omontasoete naende buna banyesogetie bakama barato bunechiete ega manyagosira ase yasirera kogenda eng'ombe ine mbariri nabebwate ritonto erimo gosabere namagunchara amasininiga nainde tebwati goita konde wonsi gere ngororo intwegente kinje buna naki na mama buna arariro iga nanya korora boibi bongo obwo bono narorire nakumiri Frederick Omaiko Momanyi Kegesa igechichikiane ne gya pondeni isi